Yate toh Bolero pura stock bishi available kurina ase, Scorpio khan bi ase, Bolero pickup lobo koile bi, Bolero pickup khan bi pura ase yate. Stock bishi ase gari te. Yate 100 upor te yate JM Motor te car rakhi kena ase. True value hisab te apni khan car bisari ase koile true value hisab te bi car di dibo yate. Ahi jabi ekbar, ahi kena sabi. Etu la price keneka kiman ase details share kuribo. Apni khan i20 pura ekdom pura line kurina rakhi ase. Kunba manu i20 lobo mane ase, bhabna kuri ase to i20 yate bishi stock te bishi available ase. Etu line tu pura WagonR moikhan stock bishi rakhi na ase, manu khan bhabna kuro WagonR kote pabo, top model hoile bi top model bi pabo yate. Pura loi kena Maruti Alto 800, Omni lage koile Omni bi pai jabo. Yate stock to bishi ase. Etu showroom to kote ase koile to apni khan ke details aji moi koi dibole ase. To skip nokorina etu video to sai dibi. Yate ase JMN Motor car showroom to. Poila apni khan sai thakise. Etu sa nishina thik Khatkhati water factory la osor te thakise. Etia to Dimapur para aise koile 3 kilometer ase. Ekdam thik Lahorijan cross kuribo. Yate to left side te, Dimapur para aise koile left side te hobo etu showroom to. Hello, Dimapur family member, kenika ase? I hope apni khan ghor manu sob bhal ase. Aji moi ahi kena ase JMN Motor car showroom te. To showroom te ki finance khan kene ki ase details apni khan logote aji share kuribole ase. Kunba manu khan apni new car lobole bhabna kuri ase koile to yate new car bi Maruti laga pai jabo. Ki ki model lage koile sob everything pai jabo. Finance lage koile finance to pai jabo. Aru second hand dealer ase yate. Second hand dealer showroom te bishi apni khan sabo paribo yate to A to Z gari rakhi na ase. Kini apni khan etu video te kobo. Moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kuri dibi. Aru Facebook te sa ase koile follow kuri lobi koina janai di ase. Aji one by one apni khan ke step dikhai thakibo. Gari la price kina ki ase details apni logote share kuribo. To viewers khan, aji beshi din poila bi saise apni khan to etu showroom to Khatkhati etu showroom to poila thakise apni Dewdrop la osor te, factory osor te, etia upgrade hoi kena yate aise, 3 kilometer Nagaland gate para aise koile 3 kilometer ase yate, etu showroom te. Aru apni khan finance Naga manu bishi bhabna kuri ase, refinance, finance lage, finance lage car. To finance to yate pai jabo. Kiman ase price, kene ki ase details apni khan logote share kuribo, documents ki lage etu bi share kuribo. To sai thakibi, moi la channel te first time ase koile subscribe kuri dibi. Document ki ki dibo? Document to actually apni khan la Aadhaar, PAN card dise koile aru bank 6 month la update etu dise koile apni khan loi kena jabo paribo yate. 30% di kena gari loi kena jabo paribo. 30% ye apni khan government job ase koile to government job thaka khan karne to 30% dise koile to gari anytime di dibo apni khan ke. Bolero lobole mon ase, Scorpio lobo mon ase, ki ki hoile bi apni khan pai jabo etu para, tension lobole kam nai. Aru normal manu khan karne eni kotha kotha service kuri ase, choto moto eni job kuri ase koile to 40% di kena gari loi kena jabo paribo, finance hoi jabo, finance available ase etu showroom te. Aji details apni khan gari khan price khan sob share kuribo, gari kene condition ase, A1 condition te yate gari ase. To chalo, let's go, aji yate para start kuribo. Hyundai laga ekta gari ase yate, Sport i20, lobo manu ase, price 2020 laga ase, 6,20,000 mangi kena ase, hoile bi negotiable hoi jabo. Apni khan sai dibi, gari tu A to Z ekdom bhal ase, sai lobi, gari tu A1 condition te ase. Etu sabi, gari pura dashboard khan sabo paribo, pura ekdom A1 condition te gari lobi, etu para start kuri direct cholabi, eku repairing kuribole nai. Aru paint te ase, ekdom original paint te rakhina ase. Yate ekta rakhina ase apni WagonR VXI, WagonR VXI kunba manu bhabna kuri ase lobo, 2016 model, 3,75,000 para di dibo gari, negotiable hoi jabo. Eneka nohoi, fixed price bhabna nokori, fixed price nohoi. Yate ekta ase, aru sai jabi, yate ekta ase Venue, kunba manu bisari ase Venue lobo bhabna kuri ase, 2021 model, 8,50,000 etu price rakhi kena ase moikhan, negotiable hoi jabo. Aru ekta ase Maruti laga, kunba manu bhabna kurise etu color tu bishi bhal ase de, etu moi ekta moi nijor khushi pa laga 2021 model ase, price tu rakhi na ase 485. Aru etu gari tu A1 condition te ase, ekdam eku apni khan sabo paribo, eku touching khan sob original ase, aru grip khan tu sabo paribo, ekdam original ase. Itya tak bi etu eku change kora nai etu la gari laga tu. sabo paribo. Sabi, gari toh A1 condition ase. Etu ekta sabo Hyundai laga i20. i20 kunba lobo bhabna kuri ase. i20 Hyundai laga SX 2018 model ase. Aro price toh rakhi na ase 6,30,000 para etu gari loi kena jabo paribo. Eku pura original paint ase, na seal khuli kena ase, na etu engine toh ekdom seal ase. Etia te sabo paribo apni khan ahi, moi dikhai dibo. Gari toh A1 condition te ase. Gari toh pura apni khan i20 pura ekdom pura line kurina rakhi ase. Kunba manu i20 lobo mane ase, bhabna kuri ase toh i20 yate bishi stock te bishi available ase. Aru yate ekta Grand i10 sport model ekta rakhi na ase. Toh 2015 laga ase, price toh 3 lakhs 90 rakhi na ase, negotiable hoi jabo, apni khan lobo paribo. Ahi kena sai sabi, gari toh A1 condition te rakhi na ase. Yate bi sabo paribo viewers khan, yate sabi pura original ase everything. Olop choto moto toh touch kurina thakibo, etu toh eku nohoi. i20 Asta Hyundai laga lobo mon ase koile 2015 model ase, 460 para etu gari di dibo. Ahibi, gari tu sabi A1 condition ase ekdom. Apni khan yate ekta aru rakhi na ase Hyundai la, yate ekta ase aru i20 Magna 1.2 aru 2015 model ase. Price tu rakhi na 465 rakhi na ase, moikhan negotiable hoi jabo, ahi kena sabo paribo. Aru yate ekta ase i20. Etu bi i20 ase, 2013 model ase. Etu bi 3,55,000 rakhi na ase price toh. Yate ekta ase. Etu bi yate ekta aru ase. Maruti laga Baleno kunba lobo bhabna kuri ase, 2018 model Baleno RS kunba bhabna kuri ase, etu model bisari ase koile toh etu model yate pai jabo apni khan. Price toh rakhi ase 655 rakhi na ase, negotiable hoi jabo, ahibi. Aro yate Maruti Swift Dzire kunba bhabna kuri ase, Swift Dzire ekta ase VXI laga 2018 model, 5,80,000 moikhan price rakhi na ase, negotiable hoi jabo, ahibi. Aro yate ekta ase Swift, etu bi Swift Dzire VXI 2020 model, 6,20,000 mangi na ase moikhan, hoile negotiable hoi jabo. Aro yate ekta ase, gari toh bishi rakhi na ase, Swift Dzire 16 laga ase, Swift Dzire kunba bhabna kuri ase, Swift Dzire lage, etu bi ekta ase, model ase, 4,60,000 para etu gari di dibo, negotiable hoi jabo, eneka nohoi. Omni, Omni kunba lobo bhabna kuri ase, moikhan etia toh etu laga toh 2019 te actually bon hoi jaise, hoile bi showroom condition te ekdom rakhi na ase moikhan la te. Price toh 2019 model 375 para etu gari loi kena jabo paribo, negotiable hoi jabo, eneka nohoi apni khan bhabna kuri ase negotiable nohobo, negotiable hoi jabo. Apni khan ahibi, Omni kunba manu school karne bi etu lage, church khan la kam te bi bishi kam ahe. Choto moto kunba bakery laga kam use kuribo bhabna kuri ase, etu karne bi sobse best ase Omni toh. To yate kunba la recommend thakile yate ahibo paribo. JMN Motor Car Showroom te gari stock toh bishi available rakhi na ase. Yate sabi, Maruti kunba Maruti laga 800 bisari ase koile toh yate bi ase, 2006 laga ase, 1,30,000 para etu gari di dibo, negotiable hoi jabo, eneka nohoi. Gari sabo paro, A1 condition te ase. Yate ekta ase, sabi, Celerio ZXi 2016 laga ase, 3,65,000 moikhan price rakhi na ase, negotiable hoi jabo. Aru gari toh A1 condition te ekta ase, rakhi na ase. Etu Alto K10 kunba bhabna kuri ase lobo, Alto ekdom kamti dam para moikhan di dibo. Alto K10 2019 model 3,85,000 para etu gari di dibo, negotiable bi hoi jabo. Ahibi ekbar, ahi showroom visit, finance kuribo mon ase, finance bi kori dibo ami khan yate, refinance available ase etu showroom te de. Etu bhabna nakuribi manu khan, yate finance kote pai, finance kote pai, manu khan bishi bhabna kuri ase, finance toh gari Dimapur te bishi bhag toh napai de finance khan. Yate refinance toh stock bishi available ase. New car lobo bhabna kuri ase, new car bi Maruti laga yate available ase. To aru ene koi dibo, aru yate ase Alto 800 VXI 2022 model, 4,15,000 rakhi na ase price toh. Etu ekta ase Alto 800 VXI plus 2022 model, 4,15,000 para di dibo etu gari toh. Negotiable hoi jabo, eneka nohoi negotiable nohobo. Etu manu khan kunba bhabna kuri ase, etu toh kot, Dimapur te best hobo na yate best hobo? Moi la hisab te moi apni khan ke moi la viewers khan ke recommend kuribo. Assam pura loise koile bishi discount thake. Yate toh actually tax khan bishi komti ase na. Etu toh sosta pura pai jai koina janai di ase apni khan ke. Aru apni khan bhabna kuri ase Maruti laga new car khan bi lobo bhabna kuri ase, toh Maruti la new car pai jabo, yate available ase. Ki model lage ahi kena koise koile toh yate pai jabo. Ase WagonR VXI 2015 model, 3,65,000 rakhi na ase price, negotiable hoi jabo. Aru yate aru ekta 2016 model, 2016 model WagonR VXI, kunba lobo mon ase koile toh 3,75,000 price rakhi na ase, negotiable toh hoi jabo. Etu bi ekta sabo paribo, gari toh A1 condition te ase. Yate WagonR aru rakhi na ase mohan te 2018 model, 2018 model 4,25,000 pra etu gari di dibo. Hoile bi apni khan negotiable bhabna kuri ase, negotiable nohobo, negotiable bi hoi jabo. Yate aru ekta WagonR rakhi na ase 2021 model, 5,35,000 pra etu gari toh di dibo. Aru yate ekta ase WagonR 2021 model, 5,40,000 price rakhi na ase, negotiable hoi jabo. Yate etu line tu pura WagonR mohan stock bishi rakhi na ase. Manu khan bhabna kuro WagonR kote pabo, top model hoile bi top model bi pai jabo. Yate rakhi na ase aru ekta WagonR LXI, WagonR LXI 2020 model ase, 4,95,000 price rakhi na ase. Yate ekta ase 2023 model WagonR sabi. 2020 top model manu bisari ase koile toh etu gari ekta ahi kena lobo paribo sabi. A1 condition ase. 555 rakhi na ase. 2023 model ase de. Gari toh A1 top model ase kobo gole 2023 laga. Aru negotiable toh hoi jabo. Etu khan sabi, chaka khan, tyre khan sabi, ekdom company la original ase. Etia bi eku khola bi nai, etia bi change bi kora nai, apni khan sabo paribo. Scorpio sabo paribo apni khan. Etu Scorpio ekta ase, 2013 model ase, 5,60,000 rakhi na ase etu la price toh, negotiable hoi jabo, apni khan ahibi ekbar. LXI, bishi manu la etu recommend thake, 2011 model ase, 195 pra etu gari di dibo, apni khan sabo paribo. A1 condition te ase gari toh. Etu gari toh bishi manu la recommend thake, sai lobi. Gari toh Alto toh 2011 model, bishi bhal ase de etu gari toh. Aru dikhabo ekta 800 toh ekdom stock bishi ase, etu 10ta opor te ase moikhan la te. Aru price khan sabi, ekdom kamti price te moikhan di dibo. Etu Alto 800, 2018 model, 3,30,000 price rakhi na ase. Negotiable toh hoi jabo. Aru yate ekta ase, sabo paribo. Ekta ase Alto. Etu bi ekta ase, 285 price rakhi na ase moikhan. 2017 laga ase. Komti hoi jabo. Negotiable toh apni khan bhabna nakoribi, negotiable hoi jabo. Yate aru ekta ase. Sabi, Alto LXI, etu bi same model ase, 2021 ase, 3,95,000 etu la price rakhi na ase, 3,95,000 etu la price rakhi na ase, apni sabo paribo. Aru viewers khan ke moi gari Scorpio la stock yate kiman ase, sob dikhabole ase. Bolero, yate ahi kena lobo paribo. Bolero ekta ase, yate 2018 model, 7,35,000 price rakhi na ase. Bolero Power Plus ZLX model, kunba recommend ase koile toh yate ahi kena lobo paribo. Aru yate ase same Bolero ZLX Power, yate ase, etu Power Plus ase, ha, etu Power ase. 2018 model, 6,80,000 rakhi na ase, negotiable hoi jabo. Yate ase Scorpio S11, 2018 model ase, 12,85,000 rakhi na ase, negotiable toh hoi jabo. Finance kuribo mon ase, finance bi hoi jabo, etu refinance kuri dibo, second hand dealer ase, eku nohoi. Aru yate ase Scorpio S11 2018 model, 13,50,000 rakhi na ase. Black color te manu bishi recommend ase, etu toh black color bishi khushi pai. Dangor dangor manu khan toh black color karne ekdom bisari ase. Aru yate ase Bolero Plus, Power Plus ekta rakhi na ase. Etu sabi. Sabi condition tu sabi A1 condition ase. Bolero Power Plus SLX etu ase 7,30,000 pra etu gari di dibo. Apni khan ekbar ahibi. Finance kuribo mon ase, finance bi paribo. 2018 model, 19 model ase, 2019 model ase etu. front side te sabi, ekdom A1 ase condition to. Etu sabi, gari to A1 ase. Eku apni khan etiya jai kena repairing kuribo gole eku kam nai, repairing kuribole eku kam nai. Scorpio S10 model, 2015 model. Apni lobo paribo 9,50,000 para etu gari di dibo. Refinance kuribo gole refinance bi hoi jabo. Gari sabo paribo, black color te manu beshi bhabna kuri ase, black color bisari ase, napai. Etu tu black color te beshi rakhi na ase, apni khan sabo paribo. Pura Bolero la stock pura bhorta ase yate. Showroom to apni khan miss nokoribi. Showroom kote ase koile apni khan ki bar bar koi dia ase, etu miss nokoribi. Alag showroom bishi ase yate. Etu showroom to JMN Motor Car Showroom, thik Dimapur para aise koile left side te hobo etu showroom to. First showroom to area ase. Dimapur para aise 3 kilometer par hoise koile Nagaland Gate para, bishi dur bi nohoi. Nagaland Gate para, Dimapur Nagaland Gate para 3 kilometer distance ase etu showroom to. Poila to showroom to Khatkhati te, thik Khatkhati te thakise, water drip factory osor te. Etia ajikali update hoi kena yate ahi jaise. Aru dikhabo apni khan ke gari khan. Bhorta ase, etu stock to available ase. Bolero pickup manu khan bhabna kuri ase. Gari to etu sabi, Winger lobo, WagonR lobo, WagonR khan lobo, WagonR bi ase, Eeco lobo, Eeco bi ase, Swift Dzire lobo, Swift Dzire bi ase. Aru Tata Yodha kunba la recommend thakisile, price to ekdom kamti ase, 6,80,000 para etu gari di dibo. 2021 model ase. Aru yate ase Bolero pickup ekta, model to L70 model, L70 duita ase moikhan logote stock te. Price to rakhi kena ase 7,95,000, 2021 model. Aru yate ase same model e ase duita bi. Etu 2020 laga ase, 7,25,000 rakhi kena ase price, negotiable to hoi jabo. Eneka nohoi, manu pahar te berabo gole etu sabi, etu to manu khan upor te pahar te berabo gole bi eku tension nai, aru modify kuribole eku kam nai, pura modify kurina ase sabi. Etu khan la apni khan modify kuribo jaisile kam se kam hoile bi 40,000, 30,000 kharcha hobo, hoile bi etu kharcha bi bachi jaise apni khan la. Yate stock aru ekta ase, Omni bi rakhi kena ase, Eeco bi ase, aru yate sabi, aru ekta ase, etu 2020 model ase, 4,35,000 rakhi kena ase. Etu tu manga laga dam he ase, negotiable hoi jabo. Omni, apni khan sabi upor te, eku matlab modify kuribole kam he nai, pura 2016 model ase, 285 rakhi kena ase price, ekdom A1 condition te ase etu. Sabo paribo, etu sabi. Bumper khan sob dali kena ase apni khan. Omni lagi koi ase, manu khan bishi bhabna kuri ase Omni. Etu ekta gari ase Omni, moikhan la te duita rakhi kena ase total. 2018 laga Swift ekta rakhi kena ase yate. Etu laga price to 5,55,000 rakhi kena ase moikhan. Negotiable hoi jabo. Ekbar ahi sabi gari. Etu kali ahi kena ase etu gari to. Ha. Aru yate ekta ase. Yate ase Swift aru ekta 2022 model ase. Price to rakhi kena ase moikhan 655. Sabo paribo. Gari to condition A1 ase. Aru negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi, sob negotiable hoi jabo. Etu laga K10 lobo bhabna kuri ase, K10 bi yate rakhi kena ase ekta. VXI kunba bhabna kuri ase, VXI lage, VXI to yate pai jabo. Assam number he ase etu khan. Aru Assam laga gari apni khan la recommend thakise koile, Assam laga loise koile ki hoi, matlab apni khan bahar te Assam te beraise koile bi eku dukh nohoi, police khan eku dikdar kore. WB laga gari to olop bishi dikdar kore. Hoile bi etu khan laga gari tu eku K10 tu 2014 laga ase. Price tu 265 rakhi na ase moikhan. To negotiable tu hoi jabo. K10 lage koile tu K10 sobse best yate ekta ase. Aru yate apni khan sabo paribo. Yate ekta ase. Yate ekta ase Maruti laga Suzuki ekta SX4. Kunba lobo bhabna kuri ase to price to 155 rakhi na ase, 2011 model ase. Lobo paribo, ahi kena sabi, gari to condition to A1 condition te rakhi na ase. Pura petrol variant ase sob, jiman gari ase sob petrol variant la ase. Alto K10 ekta ase, yate rakhi na ase, 2020 model ase. Ahi kena lobo paribo. 395 rakhi na ase price to. Sabi gari to A1 condition te rakhi na ase. Etu sabi gari to ekdam A1 condition ase. 2020 model koise koile bi etu na actually gari to kun manu use kuri thakise ekdam A1 condition te rakhi na ase. Eku apni khan loi kena repairing kuribole bi nohoi. Price to ekdam kamti rakhi na ase. Moikhan 395 rakhise, negotiable to hoi jabo. 2020 model ase. Aru yate ekta ase Swift. Kunba Swift VXI 2013 model ase. 3,65,000 etu la price rakhi na ase. Negotiable to hoi jabo apni khan viewers khan. Kiman gari dikhaise apni khan ke, stock to bishi available yate ase. Etu nishina koti bi nai. Apni khan ahi kena sabo paribo, ekbar showroom visit kuribi. Aru moi la channel te first time ase koile to like and subscribe, share kuribi. Aru poila nishina follow kuribi koina janai di ase. Aji la video de yate end kuribo.